hace una semana estuve probando esto. Puede que arriba nos encontremos algo de nieve. Un caballazo. Fresca, fresca.
vetrarvöld vefa tjöld úr snævi, reisa öldur falda fjöld, fram á köldum sævi. Vetur falda vísmun fjörð veginn haldað bænum, fellur kaldur freyr á jörð, freyðir ald á sænum. Fylli vindur voðirnar væri synd að neitað, þá sé yndi yfir mar, ára hindað beita. Þegar í hroða hræða drótt hræsvelgs voða, sköllin þýtur gnóðin áfram ótt, yfir boða föllin. Svigni band og bognir á bólni strandir, hlýra eykst þá vandum úfin sjá, öldugandi að stýra.
var vetrar þokan grá, þig vill fjötra inni, svífðu burt og sestu hjá, sumar gleði þinni. Þar var löngum lokið skjótt, lífsins öllum mæðum, manstu hvað þær flýðu fljótt, fyrir hennar kvæðum. Taktu örugt hennar hönd, hún mun aftur finna þau hinn sælu sólskinslönd, sumar drauma þinna. Þar sem loftsins létti svon, leið með skærum hljómi, þar sem yndi vor og von, vögguðu hverju blómi. Fljúðu helst á hennar fund, hvenær sem þú getur, við það munu stund og stund, styttast nótt og vetur. En ef létt lundin þín, loftið bjart og næði, sestu þar sem sólin skín, syngdu lítið kvæði. Hvað líkt og ylur í ómi sumra braga, mér hefur hlýnað mest á því marga kalda daga.
This is Morra. Ella es Morra. Desde aquí. Desde aquí se ve mejor. Ahí está Morra. No se ve, pero ahí está. Ahí está el pico del Torrecilla.
Það hér áður venja var vísur dáðu stúlkurnar kossa þáð og þess konar. Þeir sem kváðu rímurnar. Ljóða gengi lækka fer lítill fengur. Llegado, chicos. Enginn þakkar mér. Brjálar glísið borgar jóð, borgar þísinn kæfur ljóð, bleik og vísinn borgar fljóð. Borga kísi snjallanóð. Táli beit og tilli sín, tóbaks eitruð fylli svínugur leitar því til þín. Þekka sveita stúlkan mín. Þetta mikið þjóðargrann, þjóðarskútan orðin strand, aldrei hefir okkar land yfir dunið þvílíkt stand. Íhald stýrði rangt og rakt, rak af leið og skemmdi frakt í skulda kvívar skútulagt. Skömm endi á heimskra makt. Framsókn tók þá farað sér, fórst þó ekki betur en ver, bugnum renndi á kreppusker. Superándole la maroma con 2064 metros. La verdad es que Sólin blessuð sígur rauð til víðar, gló á lofti gullin skín. Grátklökk áin niðar. Haustið nálgast hríð og vetrarrosin, senn ekki sólar von, senn áin frosin. Es cada vez más intensa. Hay tramos en los que llueve, otros en los que llovizna. Y bueno, la verdad es que el paisaje es maravilloso.
Da igual, seguimos bajando, pero el panorama no cambia. Sigue la niebla, sigue el viento frío maravilloso que te golpea en la cara y te da la vida. Qué buena. Y nada, aquí seguimos. En el camino. Myrkrið oss á norðurströndum, innra grætur óðfús þrá. Eftir suðurlöndum, eigum vér þá aðeins myrkar nætur, enga frón ég innri hvíld, enga raunabætur. Es un poco más suave ya.